Hello everyone, welcome back to my channel. Today I'm going to make caramel milk pudding. Azul akk fell-awen kunwi, kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen s dessert nniḍen, ad t-id-swejdeɣ s lkaramel akk d uyefki. So here I need 100 grams of unsalted butter and 120 grams of flour. Yeɛni dagi ḥwaǧeɣ 100 gram n wudi ur nekcim lmelḥ, akk daɣen neḥwaǧ 120 gram n lfarina. Dagi sxedmeɣ litra n uyefki, dɣa aql-i ad ttarraɣ deg-s ciṭ ciṭ alamma sirqeɣ-d lfarina-agi d-yewwan akked wudi, attan d tazurant. Ilaq ad rreɣ yakk ayefki-nni alamma tuɣal d tarqaqt am waman. Syin ad tt-id-ssetbeɛeɣ s 80 gram n sskeṛ, akk daɣen ad nextir rriḥa i ɣ-iɛeǧben. Nekkini xtareɣ-d ass-agi d lkaramel. So guys, I need 1 liter of milk. It have to be added little by little until all the milk's finished, and then I need 80 grams of sugar. So I have choose the caramel flavor. You guys, you can use any flavors of your choice. Mebla ma ttuɣ, ad ken-id-smektiɣ, ur ilaq ara ad d-yekkes ufus-nwen deg werwal, dɣa attan teḥluli irkelli, deg mi s-kemmleɣ akk ayefki. Ǧǧewt-tt ad d-terkem, ilaq ad d-tbin akkagi, am akkagi i tt-id-sneɛteɣ tura akkagi s tɣenǧawt, syin ad tt-nerr ɣer uḍebsi n ddjaj anda ara tesgunfu 40 n ddqayeq. Si leɛḍil ad yismiḍ irkelli, nekkini ad ɛeddiɣ ad swejdeɣ lkaramel-nni i wen-d-nniɣ s wacu ara d-cebbḥeɣ, yeɛni le dessert n wass-agi. Ḥwaǧeɣ yiwet n tɣenǧawt tameqqrant n lmakla n ukbal n wewren, syin ad s-rnuɣ yiwen ufenǧal n waman isemmaḍen. Ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ irkelli, yeɛni ad sdukleɣ aman-agi akk d ukbal-agi n wewren. So guys, I need 1 tablespoon of corn flour and 1 cup of cold water. Yeɛni akken i tettwalim dagi, ḥwaǧeɣ lmeqli, wa ad rnuɣ 90 gram n sskeṛ. Ilaq ad d-yepuk akkagi s lqella n tmest, ur ilaq ara ad t-neǧǧ ad d-iciḍ. Mi d-yefsi yakk sskeṛ-agi, ad yuɣal d aman, ad yesɛu ṣṣifa d tazeggaɣt neɣ d taqehwit, amek i d-tettbini dagi. So guys, I need 90 grams of sugar in a frying pan, and it have to be cooked over low heat. Sskeṛ-agi yewwa-d akken iwata lḥal, yefka-d ṣṣifa yelhan. Ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman isemmaḍen, syin ilaq-iyi ad t-rwiɣ akken iwata, iwakken kan yeɛni ad yekcem sskeṛ-agi deg waman-agi. As you can see, it's a beautiful color and it cooked perfectly. I'm going to use just a little bit of cold water, and then I'm going to add the corn flour and the cold water that I mixed earlier. Yeɛni, wagi tettwalim akkagi d aman-nni isemmaḍen i d-rwiɣ akk d ukbal-nni n wewren i d-rwiɣ zgelli-nni. Qrib ad d-awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt, dɣa akken twalam sskeṛ-nni akk i ken-rniɣ irkelli, atan yefsi-d irkelli, yedda deg waman-agi akk d ukbal-agi n wewren. Tura yewweḍ ɣer wanda ara t-nessureg ɣer dessert-nni d-nessewjed akken zgelli-agi n uyefki, ad t-naf yesgunfa 40 n ddqayeq. Syin mi ara nessureg lkaramel-agi, daɣen yeḥwaǧ ad yesgunfu ssaɛa ar 2 n sswayeɛ. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt, ttmenniɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, i kunemti i d-yewwin amecwar-agi yid-i, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. I wigad i d-yernan d ijdiden, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen, i wigad ad d-yemmagren tadwilt-agi, ad sen-iniɣ ɛefsut ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi, ad s-tafem d tazeggaɣt, akken mi ara d-xedmeɣ tidwilin kunwi ad ken-id-txebber d imezwura. U daɣen mebla ccek ma ttuɣ, likewt la vidéo-agi. Ihi ad wen-d-iniɣ ar tedwilt i d-iteddun, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.